Nos no por bisa ku ta solushoná, pasobra tanten ku no tin nada ainda nos no por papia dje, pero lokual ku a pasa awor aki si ta un sistema di mal maneho. Dinkon no ta promé biaha bo na nos komo bovobo ta pasa den e kosnan aki. Tin momentonan ku nos ta yega manera dia ku Hulanda mes ta tei, hendenan di Hulanda, entrenadornan ta tei, tin momentonan ku nos ta haña lugánan ta será òf tin momento ku nos ta yega haña kaminda ku e postenan ta ta sera na yabri ora ku nos bai wak beheerder, beheerder bisa no tin yabri, anto otro hendenan di RK schoolbestuur tin yabri. Ora ku nos ta bai pa yama nan hasi tur esei nos tin ku warda te ora ku e personanan aki haña chèns òf ku nan kaba ku nan otro un deporte ku nan ta ehersé. Keda kla peor pa nan por kore yega. Anto awor aki ku esun di militar ta un mas bèrgwensa pa nos. Pasobra nos tin un entrenador internashonal manera ku pueblo sa kaba ku e ta un persona ku ta un ku a trese e fòli di Merka hopi na haltu den parke olimpiko i awor aki nos ta e ta pasa huntu ku nos e bèrgwensa aki sin tin un komunikashon. Ku e federashon e parti direktiva di e sala kaminda ku nan a haña mailnan di nos for di trempan ku nos ta den kontakto ku esun ku ta na kabes ku ta Michael Yanga i tambe Altagracia ta na altura di esaki ku nos tin konstant kontakto ku e meneer Michael Yanga mes ta un nan ku mi ta yama tur ora ku nos yega haña e obstákulonan e serunan grandi di den e sala aki ku mi ta yam'é mi ta bis'é Michael atrobe. Kiko nos ta hasi? Nos ta bolbe haña e mesun kontesta, Sí, lo mi solushon'é. Ku tur esei lo mi lo a bisa awor aki ku e militèrnan ta ei, Ninkun no por a kue un telefòn. Dis yama bovobo. Bovobo, nos tin militar. Kiko nos por hasi? Nos komo bovobo nunka no ta bai bisa ku no. E militarnan ta ei, nos ta trese un akuerdo ku otro. Anto asina nos tin kuminsá traha. Aki na Boneiru nos tur ta kuminsá awor aki ta manera ku si mi tin ku bai kontra di e deporte ei nos ta bai pa bringa pa hasi. Anto esei tin ku stòp riba Boneiru. Deporte ta sano, deporte ta unu ku mester sigui padilanti pa tur hende riba Boneiru por hasi deporte sano ku mente salú.